Madame, Monsieur, bonsoir. Bienvenue à ce flash d'information du soir. Pour commencer, le président de l'AJB, l'Association des journalistes du Burkina, et son vice-président, Boukari Goba, ont été interpellés ce lundi 24 mars 2025 par des individus se présentant comme des policiers du renseignement, selon le communiqué de l'Association des journalistes burkinabé. L'arrestation a eu lieu au centre de presse Norbert Zongo, alors que le président Guezouma Sanogo était en entretien avec un confrère. À ce stade, leur destination reste inconnue. Tout ce qu'on sait est que le président Guezouma Sanogo et son vice-président Boukari Goba ont été interpellés. L'information est donnée par l'AJB sur sa page Facebook. Pendant ce temps, la brigade de contrôle et de lutte contre la fraude a interpellé ce matin, a saisi, pardon, 146 cartons de savon, mon savon contrefait d'une valeur de 3 650 000 francs CFA dans le quartier Kamboinsin de Ouagadougou. Ces produits frauduleux dissimulés dans des cartons neutres présentaient plusieurs illégalités, notamment un poids erroné et des différences invisibles sur l'emballage par rapport au savon authentique. Leur commercialisation représentait un risque pour la santé publique. Selon la brigade, ceci est un acte condamnable et appelle à la population une vigilance accrue et encourage également à signaler toute activité suspecte via les plateformes et les numéros verts 80 00 11 84, 80 00 11 86. Elle réaffirme ainsi son engagement à protéger les consommateurs et à lutter contre la contrefaçon au Burkina Faso. Pendant ce temps, le ministre des Affaires étrangères burkinabé Karamoko Zamari Traoré a rencontré ce matin son homologue qatari à Doha pour renforcer la coopération entre les deux pays. Les discussions portent sur des partenariats dans les secteurs clés tels que l'agriculture, l'énergie, les mines et l'industrie, ainsi que sur la participation burkinabé aux événements économiques du Qatar. Les deux parties ont également convenu de rendre fonctionnel un centre de radiothérapie financé par le Qatar. Le Qatar a également promis d'augmenter les bourses pour les étudiants burkinabés et d'inclure la linguistique. Enfin, le ministre burkinabé des Affaires étrangères et de la coopération internationale a assuré un soutien pour des projets dans les domaines de la santé et de l'éducation. Information sportive: pendant ce temps, les étalons du Burkina sont en train d'affronter la Guinée-Bissau dans le cadre de la sixième journée des éliminatoires de la Coupe du Monde 2026. Le coup d'envoi est donné et toute la rédaction souhaite bonne chance aux étalons. Mesdames et messieurs, c'est tout pour ce flash d'information. Dans un instant, la version en langue mooré. Avan TV yɛd pʋʋsame tɩ ba koɛɛsa wakat la woto tɩ na yãk sẽn bɛ nugẽ n pʋɩ ne yãmba pipi na wilga yãmb tɩ Burkina Faso kiba kɩdbã sulla sẽn boond koɛ-koɛ tɩ AJB wa yiisa moonã koɛɛg n wilgem tɩ sulla taoor soaba Zezuma Sanoogo n leb n paasa b pʋgdga Bukari Woba ad yibeoog n daarame sodaas sẽn wa polis rãmb wã n wi talba n loog la polis rãmbã me sẽn wa wã b wilgame tɩ bãmb tʋmda sã n yaa ne tʋʋm noor ninga sẽn geta kiba soaadẽ wã yelle tɩ boonde tɩ renseignement wã wilgame tɩ sã n ges wa la sulla taoor soaba n ra tɩ tɩ kiba kɩdbã sulla taoor soaba Zezuma Sanogo wilgame tɩ bãmb da be sã n yaa ne centre de presse Norbert Zongo zaka pʋga n na n seg sã n ne kiba kɩt taaga yaa beene la b wa tõog n paam wotone n na n dɩk n looge bõe ning sẽn be ned pa mi yaa zĩig ning la b sẽn tall n kẽnga kiba ra woto me yaa AJB n kõta internet zugu wakat kãng tɩ tʋʋm noor ninga sẽn zabda sã n ne frauda yelle tɩ boond koɛ-koɛ tɩ BCMCRF wã ad wilgame tɩ yi-beoogẽ bãmb me wilgame bãmb tõog paama sã n yaa ne safãn ninga b sẽn boond tɩ mo savon wã ka tõrame na maan 243 tɩ sã n dɩk n geelg ne ligd bɩ tɩ n ta wa million tãabo la pʋsʋk wotone yaa kãn-bõensẽ saka pʋgã wogdgo la b sẽn tõog n paam savon wotone wã n dɩka mo savon n dɩka la bũmb sẽn be yaa tɩ wilgame tɩ bãmb jame tɩ safãna a pa tolg n tũ sore sẽn wa n tɩ yɩɩda a zɩslmã pʋgẽ bãmb sẽn leb n gesa pɔka a pa wẽnde wa safãn ninga nebã fãa sẽn mi wã yaa rẽ so tɩ bãmb me gese tɩ ba tolg yaa zãng fasi tɩ b na n dɩk wotone wilgdame tɩ BMCRF n kell n yaa tʋʋm noor ning sẽn zabda ne frauda pẽga nin-buiida a neb tʋʋm sõngo tɩ bala yaa ne nin-buiida tõkd sabab n kɩte tɩ b tõog n paam sã n yaa ne yel-bãmba wotone n deese kell kẽngã taoor n wilg tɩ bãmb kotame tɩ sã n wa yãend yel sẽn wẽnd woto buudum y tõe n boola 40 zaalem zaalem 11 44 pa bɩ 40 zaalem zaalem 45 wotone. Wakat kãng tɩ Burkina Faso ministre ning sẽn geta Burkina Faso la tɩ zems zooda yelle la tɩ Burkina Faso ministre des Affaires étrangères a Karamoko Zan-Marie Traoré yibeoog daara ad b sɛga sã n yaa ne Qatar ministre ning sẽn geta Qatar la tɩ zems zooda yelmẽ b sẽn sẽg taaba yaa sẽn na yel n tõog n lagm n bee sẽn gese n tẽmsã yiibã zoog sẽn tɩ n kẽng taoore sẽn wa n tɩ yɩɩda Burkina Faso ne Qatar na maana wãna tõog n naag taaba n zab sã n yaa ne kʋʋrã wã na seke sẽn wa n tɩ yɩɩda l'usine sa wengẽ me yaa sẽn na yel n tõog n ges tɩ Burkina Faso paame dell b sẽn leb n naag taaba sẽn sã n wilgame tɩ sẽn kẽed wa laafɩ wã yellẽ ka dat dãmb wilgame tɩ bãmb sẽn da wa n lugdg sã n yaa ne logto yir ninga sẽn get bãmb sẽn da wa ne teedo sẽn get sã n yaa ne sũurã bãag yetɩ boonde tɩ radiothérapie wã wilgame tɩ b na leb n wa gesame leb n paam tõk n taare n maneg sã n yaa ne tɩ bãmb leb n paase nin-bʋɩda laafɩ baoob yĩnga ka tar dãmb leb n kẽnga taoor n wilge tɩ bãmb na n kõ sã n yaa ne karen-biisã sore b sẽn boond tɩ bourse rãmbã tɩ b tõoge n wa paam sã n yaa ne karen-bɛda pʋsẽ bee ne wotone n kẽng kareme wãnda fãa yaa bũmb Burkina Faso ministre ning sẽn geta Burkina Faso la tɩ zẽmẽ zoora yell sẽn pẽgẽ la bãmb me wilgdẽ tɩ bãmb me na n maana pãng sẽn tõe n sõng ka tar dãmb tɩ bala rũndã wã tõk n taara yaa fo me paam tɩ mam me paame. Wakat kãng tɩ Burkina Faso bala l'équipe kambã ad sor kõome b tɩɩga sã n yaa ne Guinée Bissau tõnd sẽn gom ne yãmb wakat kãngã pʋgẽ wotone wã bala wilgdame tɩ yaa sẽn kẽnd ne tõog balg n basa andino coupe kẽngã b sẽn boond tɩ Coupe du monde sẽn wat 2026 yʋʋmda del wakat kãngã pʋgẽ Burkina Faso bala l'équipe kambã b tɩɩga yãoo ne yãoogo a ne Guinée Bissau tɩ b kot zu-sõngo n kõtba. Saban TV get bat pʋʋs la bar kʋsgo kiba koɩsa sẽn da bɛn nugẽ tɩ tõe n yãk n pʋ ne yãmb la woto.